Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, вежарий, йижарий. Делахь, мел хӀун дичи вайн нохчийн къоман тӀехь долу хьал, хьо дийца волавелаш, хӀун тӀаьхьара 25 шарахь хилларш. Хьалха бу вайн хӀара маршоне маьрша хила лууш къам ду-кх вай къам. Оцу муьжгийн Россица вай Ӏиттаделчхьана дуьйна дӀа, кхо-диъ бӀе шо хьалха дуьйна дӀа, вай цаьрца йолу юкъаметтиг а, вайн лаам а, цара вайна тӀехь лелош дерг а, хӀинца хӀокху 25 шарахь дуьйна хьуна. Цара вайца и маршо а кхайкхина 25 шо хьалха, чохь хилла ву со. Вайна уьш дийца волавелаш дукха ду уьш. Ткъа бакъдерг аьлча, хӀинца дукха чӀогӀа гӀирсаш бу адамашна дуьйна гӀо деш. ТӀаккха и гӀехь уже жима волчунна хаа а хаьа, компьютерш ю, кхин ду. И шадерг дийцина вер вац. Доцца вай аьлча, тахана чолхе хьал ду вайн нохчийн къомехь. ТӀаккха цӀахь дерг вай ца дийцча, иза вайна хууш ду. Оцу цӀера арадаьлла ду. 300 эзар гергга сов вуй те аьлла дуьйна, билггал мел ву ца хаьа уьш. ХӀара дуьне ма-дду даьржина дуьйна, хӀокху Европехь, кхечанхьа арадаьлла нохчий бу арабевлла. ТӀаккха, делахь, хӀокху арахь, тӀаккха хӀокху арахь вай муха ду хьуна аьлчи, аша дехьа-сехьа дӀасакхийсина, гуьлахь доцуш, аша дуьйна Берлинехь, Германехь, масала, оцу Берлинехь суна маттехь цхьа гӀала хир яц нохчий боцуш Ӏаш, кӀезиг болуш, дукха болуш. Аша массо а пачхьалкхашка дӀасакхийсина ду вай. Ткъа даьржина вай. Делахь, бакъдерг аьлча, хӀинца 12 шо ду со цӀахь воцуш араваьлла лелаш. Иштта со санна кхин баккхийнаш Германера, тӀаккха Францера, кхин дуьйна, хӀокху балхах бала болуш, иштта оцу чохь дуьйна компьютерш чохь. Иштта хӀун ду те, мила ду те, хӀун де те вай? ТӀаккха мотт гӀеллуш ма бу. Вайн нохчийн гӀиллакх-оьздангалла дуьйна, Дела реза а волуш, вайн нохчийн гӀиллакх-оьздангалла гӀеллуш ма ю, вайн тӀаьхьено дуьйна йицъеш ма ю. ТӀаккха, бакъдерг аьлча, иза вовшийн лера луьйш карабо оцу чохь дуьйна, хӀокху дуьненна хаьа кхин дуьйна, тахана дехьа дуьненан йистехь долуш долчу цхьана хӀума меттахдаьлча. ХӀинца тахана кхузахь хаьа-кх вайна, оцу тайпана хӀоьттина долчу хьолехь. Иштта цхьацца цӀераш йолуш болу, цхьацца нохчий дуьйна, цхьацца метте охьа а хевшина арахь. Вовшийн луьйш карабо оцу чохь. И хӀинца сан кхетамехь цхьа жима хан дӀаяхана ву со. Дукха ладегӀна аса вайн дикачу нахе. Дала гечдойла царна, балан белла уьш вайн дай. Оцу вайн урамера хьабогӀуш болчу некъа тӀехь, вайн урамера хьадогӀуш долу низамехь, Далла гергахь хӀетте-ветте доккха ду иза. И цхьанхьа охьа а хи, дехьа агӀор верг, сехьа 1000 километраш дехьа волчо сехьачунна луьйш. ТӀаккха цо цунна тӀехь дӀалуьйш оцу чухула. ХӀара дуй, важа дуй, хьо хӀара вуй, важа хилий бохуш дуьйна. Цул чӀогӀа ледара лерина, цул чӀогӀа осал хӀума лерина дац вайн нохчийн къомо, вайн орамехь чӀогӀа осал хӀума ду иза. Кхин къаьмнашна дер дац и дика. Но оцу къаьмнашна юккъехь дуьйна, нохчий вовшийн луьйш карийчи, чӀогӀа цатам хуьлу. Делахь доьхний, даьржиний долу вай, иштта цхьана баттахь, цхьана шарахь иштта хӀун дийр дара те, хӀун дича бакъ дара те бохуш, вай дичи, и баккхийнаш дуьйна, цхьацца пачхьалкхашкара болу, Францерий, ас ма-аллара, Австрерий, тӀаккха со а хилира оцу юкъахь. ГӀазкхийн маттахь инициативный олу цунах группа, инициативный. Нохчийн матте даьккхичи, жигархой тоба, иштта и вовшахтоьхна, иштта вай цхьа хӀума дан деза, хӀун дан деза. Нахе, хӀокху арахь болуш болчу нахе кхайкхам язбина, обращение эр ду цунах. ХӀара а ду, хӀара а ду, хӀара а ду аьлла, оцу тӀехь дагар а дина, шадерг вайн ледара долу хӀуманаш, вайн нохчийн къомехь долу хьал Ӏайла дац вайн. Вовшахкхета деза вай, аьлла, цхьа ши бутт хьалха иштта кхайкхам язбина. Оцу компьютер чу ара а баьккхина. ТӀаккха ши шо хьалха, хӀинца кхоалгӀа шо ду, ши шо хьалха Брюсселехь, Бельгехь вовшахкхийтира, 200 гергга хир вара уьш. Цигахь кхоьллира и, 23-гӀа вай махках даьхна де ду иза дуьйна, 1944-чу шарахь, 23-чу февралехь. Иштта оцу денна леррина, оцу дийнахь Дала мукъалахь дуьйна, и вайн циге махках бохуш, вайн махках дохучу заманчу бехк гуьнахь доцуш, вайн махках дохучу заманчу вайн къоман тӀехь лелийна йолу къизалла. ТӀаккха вайн цигахь мацаллий, цамгарший, тӀаккха дуьйна махкал ду ала-кх вайн дайша. Белла болу вайн йижарий, вежарий, наной, дай. ТӀаккха царна гечдар доьхуш, доӀа деш. ХӀокху дуьнене дуьйна, вайна и дицдала доций хоуьйтуш, митинг еш, арадевлла. юьртахь сагӀа а доккхуш царна аьлла. Иза цхьа Ӏалашо йолуш, шолгӀа, делахь, вай ЦӀийца хьайогӀуш, хьабогӀуш цхьа некъ бара-кх вайн. Иштта доьхний, даьржиний долуш долу вай, хьалхенгахь хилла а хилла вайна хӀара киртигаш тӀеяьхна вайна. Иштта меттехь цхьа баккхий нах, къаной олий алар-кх вай дуьйхьа, хьекъале, кхетаме, хаза хӀума дайна болу. Воккханиг чӀогӀа лоруш Ӏедал ма ду вайн нохчийн къоман дуьйхьа гӀиллакх жимачо. Иштта дуьйхьа, и кхеташо вовшах тоьхча хӀун дара те вай, гӀазкхийн матте даьккхича, совет старейшин олу цунах. Иштта оцу кхеташоне дуьйхьа, иштта и кхеташо вовшах тоьхна. Барт эгӀна верг, и церан барт балур бацара те? Нагахь санна дуьйхьа, гӀаддайна верг, цатам болуш верг, я дуьйхьа цхьанхьа бакъо йохийна арахь волуш волу дуьйхьа, гӀо оьшуш волчунна гӀо хир дацара те? Вайн тӀаьхьа богӀуш болу тӀаьхьенна, хьайла хӀокхеран бакъдерг ала деза, хӀокхарна баркалла ала деза вай хӀокху баттехь, вай махкахь даха, кхузахь дуьйхьа, хӀокху метте пачхьалкхашка хьахар тӀе а эцна. Бакъду, шаьш тӀеэцначун дола ду хӀокхара. Хаза чохь а меттиг ло хӀокхара. Юучу хӀуманна сагатта ца дойту хӀокхара. ТӀаккха тӀеюхучу хӀуманна лоьрана эша, дешарна сацагатта дойту хӀокхара. Амма кхин цхьа хӀума ду, хӀокхара, вай хьуна, вай доьзалхой бац. Шайн амалехь кхиар лаьа хӀокхарна. ХӀокхара жима волу и доьзалхо шен хан ма кхаьчна, яьссале а вуьгий, тӀаккха деша а вуьгий, шайн Ӏилма, шайн дуьйхьа амал, иштта кхиам гӀерташ. Аса тӀехь хӀокхарна бехк билла ца билла ас, ну кхин цхьа хӀума ду. ХӀокхара цхьа бакъо хадийна яц вайн нохчийн. Шайн гӀиллакх, шайн мотт, шайн гӀиллакх тӀаккха дуьйхьа. Уьш ма Ӏаме ма ца бахахьара. Адамалла ерг. Иштта и дуьйхьа гӀеллаш долу, иза нислур дацара те, цигахь орцо хир дацара те аьлла, Ӏалашо коьрта иза йолуш. Иштта ши шо ах шо хьалха сов Бельгехь. ТӀаккха и, вара и 23-гӀа февраль вай махкахь дахар гӀуллакх чекхдаьлча, юха дуьйхьа шолгӀачу декъехь дийцаре а дина, цигахь кхоьллира-кх и кхеташо. Къанойн кхеташо, цуьнан цӀе иштта вай нохчийн маттахь аьлча юьззина, Европехь а, кхечанхьа а, Ӏер-дахар долуш дӀанисбелла болу нохчий мухӀажарш. Церан къанойн кхеташо аьлла, иштта кхоьллина ю-кх иза, кхеташо. Оха тӀаккха дуьйхьа шина шарахь болх бира оха. Болх муха бу хьуна аьлча, бакъду, кхузахь, иштта ас хьалха ма-аллара, и накъосталла ду хӀокхаргара хуьлуш, баркалла хӀокхарна, Ӏедалш. Ну, кхин сов даьккхина хьуна, вай дӀасакхийсина долу вай нохчий. Вахана хьо цхьанхьа кхечу пачхьалкхе хьо воьдуш хилча, харж ян еза. Оцу харжана, бакъдерг аьлча, аьттонаш бац, вайна ма-хаъара бу кхузахь. ТӀаккха оха дукхах болу болх, тхайша киснара сом духкуш даха а дахана тхо. Адамаш, Франце дахана, цигахь а къамел дина оха нахаца. ТӀаккха цхьацца барт эгӀана йолу меттехь дуьйхьа, и барт деш меттиг а еана оха. Кхечу къаьмнашца вайн кегийчерий тасаделлачу хӀуманна, галдаьллачу хӀуманна цигахь а дахана, цигахь а дуьйхьа, и хӀуманаш нисдан гӀиртина тхо. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, цхьацца, ас хьалха ала а аьлла, иза шолгӀа ала оьшуш дац, селхана а элира, иза тӀаьхьа хир ду. Цхьа вайн цӀераш йолуш болчу, хьалха бовла болуш, нехан цхьа барт эгӀана а болуш, вовшах лета, царна юкъахь барт бан гӀиртина тхо. ТӀаккха иштта нагахь санна бакъо йохийна меттиг йолчу меттехь дуьйхьа, оцу бакъо йохийначу метте дуьйхьа, Нохчийчунна гӀо дан гӀиртина. ТӀаккха уьш шадерриге а бакъдерг дийцина вер вац. Оцу шина шарахь оха бина болу балхана жамӀ деш, гӀазкхийн маттахь итог олу цунах. Юха хӀинца кху шуьра Ахенехь вовшахкхийтира тхо. ТӀаккха цигахь и итог еш, и жамӀ деш, иза хаалучунна нагахь санна дуьйхьа, оцу компьютер чохь сайт ю, хааман.ком олуш. Оцу чохь ду тхан и дуьйхьа, цигахь оха динарг, оха дина къамелаш. Цигахь юха а дуьйхьа нисделира тхан иза 23-гӀа февралехь. Иштта дина вай махкахь дахар гӀуллакх дац. Эцунна дуьйхьа, иштта цигахь санна доӀанаш а деш, оцу беллачарна Дала гечдар а доьхуш, юха и жамӀ деш, и итог еш дуьйхьа, оцу кхеташонан кхело бина болчу белхана, и болх бира оха, дӀабаьхьира оха цигахь. ТӀаккха цигахь хьалха хилла болу векалш, хаьржина болу оцу кхеташоне, оцара шайна тӀера декхарш охьа а дохкуш, юха кхин керла хаьржира оха цигахь, кхеташо вовшахтуьйхира оха цигахь. Ткъа иштта ду дуьйхьа, оцу кхеташонехь, хӀинца керла вовшахтоьхна йолчу кхеташонехь 17 ву, ГӀуш тоьхна цигахь, нах билгалваьккхина. А Турцера бу, Иорданера бу нохчий, тӀаккха дуьйна Францера ву, тӀаккха Швейцарера ву, Норвегера ву, Германера ву, Бельгера ву, 17 ву-кх. Юха и 17 а болх дӀаболийча дуьйна, оцу компьютер чохь дуьйна, юха конференцеш еш, оха болх дӀаболийча, оха барт бира, вайна, вай цхьа хӀума дан деза, вай багахь дийцарх, бахарх и доцуш, ваьш кехат тӀехь вешан бен болу болх, гӀазкхийн матте даьккхича, программа эр ду цунах, тхан кхеташонан программа. И вовшахтоха еза вай. Ткъа и вовшах вай тухуш хилча, тхан дукха Ӏийра тхо ду, масийттаза вовшах кхеташ, и программа вовшахтоха гӀерташ. И программа вай муха хила еза аьлла, оцунна дуьйна дийцарш дира оха. ТӀаккха тхо оцу программа оха вовшахтуху заман чохь уггаре коьртачун дакъа дац, и тӀеийцира оха. ХӀун хир ду? Вай тӀе а кхуьуш, вай са тӀе а кхуьуш, ницкъ кхочуш, вай я цхьаьнниг ца хьама, ваьш деш долчу хӀуманна тӀехь. И Дела реза воцуш дерг а, хӀокху дуьненан низам ма ду, ООН-ехь, масала, кхин, оцу низаман зуламе ден дерг а, хӀунда хӀокху дуьненан вайн къоман эшаме дерг а, и тайпа хӀума. Дийцаре дичи, нагахь санна вай сацам бичи, и сацам ара а болуьйтур бац вай, халкъашна юкъе хаийта. И тайпа сацам тӀеоьцур бац вай. ХӀунда Дела реза воцуш дерг а, хӀокху дуьненан дуьйна зуламе ден дерг, юха вайна зуламе дер ма ду иза. Къоман эшаме дерг оха лелийча тхах дан ма дац. И дийр дац вай аьлла, оцу программехь уггаре коьрта и цхьа дакъа тӀеийцира оха. ХӀара ю хӀара программа. ШолгӀа, оха хӀун дира? ШолгӀа, нохчийн юкъахь бан безаш болчу балхана муха болор бара те вай? ХӀун Ӏалашо хьалаца те вай? ТӀаккха хӀун некъ бича бакъ ду те аьлла, оха хӀора декъашхочунна шен гӀоране хьаьжжина, болх бар тӀе а дуьллуш, хӀунда оцу юкъа веана хилча, хӀора декъашхочунна тӀе декхарш а дохкуш, оха и тхайн кхеташо отделаш йира царех, дакъош эр ду вай царех. Отделаш. Дуьххьарлера отдел муха хила еза вай аьлчи, оха цунна цӀе тиллира оцу отделан. Нохчийн къоман, цуьнан хӀора векалан бакъонаш ларъеш, ларъян декхар долу дакъа аьлла. Оцунна декхар тӀедиллира оха, Тарамов Майрбек олуш ву дуьйна Швецехь Ӏаш. БакъахьагӀа кӀант ву. Де, буьйса цуьнга дуьйна компьютер чу, кхечу хӀинца а хӀокху сохьто кехаташ кхоьхьуьйтуш, шен бакъо йохийна меттиг ю нохчичун гӀо деш. Оцу Тарамов Майрбекана тӀедиллира оха оцу декъана тӀехь куьйгалла дар. ШолгӀа дакъа, ненан мотт вайн гӀеллуш болу. Вайн дай гӀиллакхаш тӀаьхьа тӀехула тӀе, кхузахь болуш болчу вайн тӀаьхьенна, кхузахь бинарш ма бу, кегий болуш цӀера арабаьхнарш ма бу, вайн мохк хаза ма бу. ТӀаккха вайн даймахке болу безам кхиор аьлла, и дакъа дира оха цигахь цхьаъ. Оцу декъанна тӀаккха Францехь ву дуьйна Ӏабдрахман олуш цхьа бакъахьа стаг. Оцу Ӏабдрахманна Норвегехь ву Хьамзат бохуш, цунна цаьршинна тӀедиллира оха оцу декъан куьйгалла дар, оцу тӀехь тергам бар. КхоалгӀа дакъа, хӀете-вете кхеташонан болх дӀакхехьа, ваха ван, тӀаккха аьтто, таро ма беза. Ткъа вайн ма хаъара, ас хьалха а элира, аьттонаш, таронаш вайн ма хаъара бу вайн. Цхьа хӀума ду, оцу кхеташонан болх дӀабахьа, аьттонаш лоха агӀо. Оцу тӀехь тергам бан безаш долу дакъа аьлла. И дакъа дира оха, кхоалгӀа дакъа цунах. ХӀунда и оьшуш долу дела. Цунна оцу тӀехь тергам бар, куьйгалла дар Сайд Мухьаммад бохуш ву, хӀо Бельгехь Ӏаш. Ткъа Францехь Ӏаш ву дуьйна хьуна Ханс Вольф бохуш. Цаьршинна тӀедиллира оха. ХӀокху кхеташонан декъахой бу уьш. Юха дуьйна хьуна доьалгӀа дакъа, барт эгӀина меттиг хуьлу-кх вайн нохчашна юкъахь, я нохчийн кхечу къаьмнашца делахь а, барт эгӀина меттиг иза юкъе дӀайоккхуш, шен ницкъ кхочург дуьйна хьуна барт беш, тӀаьхьа тӀехула тӀе вайн динан агӀо йовзуьйтуш нахана, вайн нохчашна. Оцу тайпана долуш долу декъа, и дакъа кхоьллира оха. Оцу тӀехь куьйгалла дар Хьусайн бохуш ву цхьа бакъахьа кӀант. Цунна тӀе а диллира оха, ТӀаккха воккха стаг ву Францехь, ша Шелара а волуш, Далимбек бохуш. Оцу шинна тӀедиллира оха иза декъа дола дар. ПхоьалгӀа. ХӀинца, масала, хӀокху арабевллачу нохчийн массеран кхеташо, Европехь кхечара болчара цӀе ю тхан. ТӀаккха и хӀора нохчи болчохь, Ӏаш болчу меттехь, меттигера кхеташо кхоллар, хӀунда зӀе хилийтархьама. И дакъа а кхоьллира оха. Оцу декъан куьйгаллехь ву Висит олуш. ТӀаккха хаза чӀогӀа дуьйна оцунна охьалув ву иза. Иза декъан куьйгалхо и вира оха. ХӀунда декхарш хилийта тӀехь а, тӀаккха тӀехула тӀе болх дӀабоьду агӀо лаха. ЙолхалгӀа, кегийрхой ма бу вайн, кегийнаш ма бу вайн. Оцу кегийрхошца уьйр тасар, тӀаккха церан хьашт гӀуллакхаш хӀун ду хьажар, царна оьшучу меттехь накъосталла дар аьлла дакъа дира оха. ТӀаккха оцунна Турцехь ву Чингис бохуш. ТӀаккха кхо метта Бельгехь ву ИбрахӀим бохуш. Оцаьршинна тӀедиллира оха и дакъа дуй, оцунна тӀехь куьйгалла дар. ТӀаккха ворхӀалгӀа, хӀете-вете дуьйна, хӀара кхеташо хилчи, хаамийн гӀирсаш хила ма беза хьуна, сайт хилла а, бакъдерг аьлча, хӀинца вовшах тохаелла еза ю тхоьга иза, аьттонаш кӀезиг болуш, кхетий хьо? Ну, цхьа хӀума ду, болх беш ду тхо цу тӀехь. И хаамийн гӀирсаш оьшуш ма бу. И хаамийн гӀирсаш вовшах тохар, уьш дӀакхехьар, иза тӀехь болх бар. Иза оцу Иорданехь волуш волчу бакъахьа кӀант ву иза дуьйна. Лазийна ву ша вайн хьалха тӀом болчу хенахь, вайн Нохчийчу веана. Адалбе бохуш ву иза. Вуьшта Мухьаммад олу цунах. Дас-нанас. Вуьшта Адалбе олуш ву иза. Оцунна тӀедиллира оха иза декъан дола дар. ТӀаккха оцу дуьйна, тхан кхеташонна оха хӀора арадолуьйтуш долу кехат, оха беш болу сацам, и шадерриге кечамаш беш, и кехаташ вовшах тухуш, и кехаташ лардеш, тӀаьхьенна нагахь санна хилийта. Иза хӀокху меттехь Бельгехь Ӏаш ву дуьйна, Замбулат олуш, цунна тӀедиллира оха. ТӀаккха дуьйна, уьссалгӀа, хӀара, мел хӀуъа дийцча нагахь санна дуьйна, оцу веза хьуна волчу Дела хӀара йоза нисделла, хӀара болх дӀа а боьдуш, сом шай хилла, машен езар ю, кхидерг дезар ду, аьтто бола агӀо яц. Оцунна дуьйна, ревизор вац, ревизор аьлла, и билгалваьккхира оха. Англехь Ӏаш ву иза дуьйна, Рамзан бохуш цхьа бакъ кӀант. Иза цунна тӀедиллира оха. ТӀаккха юха оха хӀун дира тӀаккха? Кхин цхьа сацам бира оха. Мел хӀуъа дийцчи, аьттонаш хиллалц, кхидерг хиллалц, къанойн кхеташонехь болчара 20 евро дац, счёт дӀайиллина оха. ХӀун ю, Бельгехь дуьйна, чӀагӀйина ю хӀара кхеташо, шен печать долуш, штамп долуш, шен счёт йолуш. Оцу счёт тӀе хӀора баттахь 20 евро. Оцу кхеташонан декъахоша тӀедиллар, хӀунда ваха ван ма деза, воьдучунна, вогӀучунна дуьйна, вахалийта. ТӀаккха кхечу нахе болуш болчу нохчашка. ХӀунда вайн нохчийн болх ма ду вай бан гӀерташ берг. ТӀаккха царна, цаьрга а дуьйна кхайкхам бира оха. Нагахь санна шен ницкъ кхоччо оцу счёт тӀе ахча делча, иза гӀо хир дара аьлла. Иштта дуьйна оцу адамашца бан безаш болу болх бац, оцунна оцу декъаш дакъошка а бекъа. Ас хьалха ма-аллара, вай дуьненан а керахьа Дела реза воцуш дерг, хӀокху дуьненан зуламе даьнна дерг, тӀаккха тӀехула тӀе дуьйна къоман эшаме дерг, и сацам ара а боккхур ма бац, и тайпа хӀума дийр ма дац аьлла, и сацам бу тхан. Иштта и болх дуьйна, и дакъош а деш, и тӀеийцира оха, хӀора декъашхо декхар вира оха. И дӀадаьлчи, хӀете-вете, вайн къам дуьйна тахана даьржиний, доьхний, хьийзаш ма ду, барт а боьхна. Тхо нохчий ду, нагахь санна нохчичо, муьлххачу нохчичо, хӀокху лелаш долчу хӀокху хьолан динехь доьхна ду вай, а? ТӀаккха тӀехула тӀе дуьйна, оцу вайн маршонна болчу некъа тӀехь доьхна ду вай, масийтта декъе декъаделла. Цхьаберш, и муьжги ца хилчий йиш яц, и Путинал гергара стаг вац, и ца хилча вай дан ма дац бохуш, дӀахӀиттина. Цхьа дакъа ду вайх. ШолгӀа дакъа, вархӀа дехьа дуьйна вайн хилла волу мостагӀа. Эзарнашкахь, эзарнашкахь вай кӀентий дуьйхьа, уггар тоьлла болу кӀентий дуьйхьа байа а бойуш. ХӀокху дуьнено, Дала дуьнено елла йолу бакъо кхайкхар доцург, кхин кхайкхина хӀума а доцуш, маршо еза бохуш болу кӀентий бац. ТӀаккха и цхьа дакъа ду вайн, оцу тӀехь къахьоьгуш. ТӀаккха юха динехь бекъабелла, оцу тайпана долуш долу вай, оцу балхана хӀун эр дара аша аьлла, цхьа хӀума ала ма деза оха тӀаккха. ТӀаккха оцунна оха хӀун дина хьуна аьлча, оцунна оха цхьа хӀума боху. Тхан кхетамехь, тхан хьекъалехь, тхуна хетарехь. Оха Делан дашца дуста а дуьстина иза. Оцунна оха хӀун боху хьуна аьлча хьалхара, тхайн Ӏалашо цу тӀехь. Къоман маршонна юкъаихкинчу нохчашка барт хила. Динехь долу декъадаларш совцо, къано кхечонан декъахоша гуш болу некъ аьлла цӀе тиллина оха цунна. ХӀокху тхан программе юкъабохуш бу иза. ХӀун некъ бу тхуна? Хьалхара. Вайн дайша олуш долу карийна суна цхьа меттехь, аса ладегӀна. Вайн дайша, къонахой хилла болчу дайша, дӀабаханчу дайша олуш хилларг цкъа хьалха дӀаяздина ас. ХӀун олуш хилла вайн дайша? Нохчочунна дахаран некъ соцуш бу. Маршо йихкинчу меттехь, маршо йоцу меттиг бац, цигахь нохчочун дахаран некъ буй, соцуш бу, аьлла цара. ШолгӀа хӀун аьлла цара? Маьрша доцуш долу дахар дуй, маьрша доцуш долу дахар, къоман. Оцу маьрша доцуш долчу дахаран хьолашка, хьелашкахьа, вай дуьненан кийрахьа, вуьззина цӀена нохчий кхин йиш яц аьлла цара. КхоалгӀа хӀун аьлла цара? КхоалгӀа маьрша доцуш болуш, маьрша доцуш къоман къонахой даимна а декъаза хир бу аьлла цара. ДоьалгӀа хӀун аьлла цара? Нохчо, ша и велахь, маршо ца езаш хир вац аьлла цара. Хьайла, вайн дайша вайга дитина весеташ ду уьш. Оцу весеташ тӀе а тевжина, оха цигахь хӀун боху хьуна аьлча, нохчийн кхоьллина йолу хӀара къаной кхеташо, тахана оцу вайн весеташ, дайша дина долу весеташ тӀе а тийжаш, уьш чекхдаха, шайн гӀуране хьаьжжина, маьрша хила хьоьгуш долу къа дуй, хӀинца а тахана а кӀенташ, мехкарша оцу белхий шайн ницкъ кхоччу барамехьа накъостал хир ду, накъостий хир ду аьлла сацам бина оха. И цхьаъ ву тхуна. ШолгӀа. Делахь хӀун некъ хир бара те оцу маршонна тӀе боьдуш болу некъ? ТӀаккха адаман, къоман дукха зен доцуш, даим тӀом беш, даим тӀом беш хьадогӀуш ма ду вайн къам. ТӀаккха хӀокху дуьнен тӀехь долуш долчу хьоле хьаьжча тахана, тӀаккха вайн нохчийн къомехь долу дуьйгӀун хьал вай дисча, хилларг хӀинца долчуьнга вай хьаьжча, тхуна цига оцу маршоне боьдуш болу некъ буй, и муьлхарг бан беза вай, уггаре коьрта аьлла, и билгалдаьккхина оха. Оха хӀун боху, кхайкхам бо иза. И муьжгийн Росси нохчийн къоманна юкъахь зулам долу. Оцу зуламо цкъа дуьйгӀун и тӀом ма лахлуш, тӀаккха марса бовлуш. Эзарнашкахь, эзарнашкахь дуьйгӀун вайн нохчийн кӀентий, яхь йолу мехкарий дӀакхелхина. Дукха даккхий зенаш ду хӀорш. ХӀокху 400 шарахь оцу муьжгичунний вайний юкъахь дӀабоьдуш ду оцу зуламо. И зулам тхуна юкъахь долу. Таллам бан цу тӀехь. Тоба кхолла кхеташонна. Ачи, оцу талламан тоба кхолла боху оха. Оцу талламан тобо бина болу таллам, цуьнан жамӀ, иза хӀокху дуьненан юкъара низам дуй, оцу дуьненан юкъара низаман тӀе а тийжаш, цуьнан кхел е боху оха. Цхьаъ. ШолгӀа. ХӀокху дуьненна а хууш, оцу Веза волчу Дала а елла бакъо, хӀокху дуьнено а елла бакъо. ХӀокху дуьненан тӀера дуьйгӀун массо а меттара векалш а болуш бахкийтина, нохчийн къомо 25 шо хьалха маршо а кхайкхош, пачхьалкх кхоьллира. Ичкери. И Ичкери пачхьалкх тахана шайгахь гӀора алсам хиларе терра, харцонца, нуьцкъалца йийсаре лаьцна ю вайн. Оцу муьжгаша, церан эскаро и паргӀат йоккхуш, Накъосталла де тхуна. КхоалгӀа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Масхадов Аслан, и Борис Ельцин бохуш вара церан и президент. 12-чу майхь, 1997-чу шарахь, оцара шен Москвахь, Кремль чохь бина барт бу, цӀеллица вовшашца кхин тӀом бийр бац вай, вайна юкъахь дирзина ду, нагахь санна доьжна долу хӀума, машарца тоьлла тӀе вахьа а хойшина дуьйна хьуна, дерзор ду вай, дийцарш а деш аьлла. Оцу маршонна тӀе а тийсаш, цара и бохийнехь а тахана, оцу маршонна тӀе а тийсаш, тхуна юкъара юкъаметтиг ерзош, тхуна накъосталла де бохуш, хӀокху дуьнене беш болу кхайкхам буй, и лехамаш буй, и лехамаш бар, оцу лехамаш баро вайна и коьрта герз хилар, и некъ боху, тхайна догӀучу декъанна, тхайна долчу хьекъалехь билгалбаьккхинарг, оцу маршоне кхача. ТӀаккха оха оцу некъа тӀехь дакъа лацаре кхайкхина нохчийн къам. И некъ го тхуна шолгӀа оцу вайн маршоне кхача. КхоалгӀа, динехь вайн декъадаларш. ХӀун далур дара те? ТӀаккха хӀара дуй, важа дуй бохуш. ХӀун бахьана ду те? Ткъа тӀехула тӀе оцу динехь вайн декъадаларш дуьйна тӀехь дуьйна, вай жимма доьхна долу вай барт хила агӀо муха хир яра те? Аьлла, и билгалдаккхаш оха аьлчи, цигахь оха хӀун боху? Оцу веза хилла волчу Делан дашехь вай ма-аллара, нийса боцу сацам, дуьненан юкъараллин дуьйна зене бен берг, вешан къоман эшаме берг оьцур бац аьлла ма ду оха сацам тӀе. Цигахь хӀун боху оха? Сацам бина, аьлла оха. Динехь бекъабалар, нохчийн динехь декъадалар бахьана уггаре хьалха вай маьрша ца хилар ду боху. ШолгӀа, ислам дин дуй, вай маьрша ца хилча, оцун кӀорге, оцун дуьйна ма-дарра и ца довзар. А уггаре коьртаниг вайна оцу мостагӀчо, хӀокху кхаа деа баьшахь беш болу и къиза, и ямарта тӀеӀаткъам буй, оцо кхоьллина ду боху оха, ца кхетам болу дела, оцу динехь ма-дарра ца довза дела, вай маьрша доцу дела, вай динехь болуш болу декъадаларш бахьана и ду боху оха. ТӀаккха юха боху оха, кхачо йолуш вай динна кийрахь, оцу динан бух тӀе, и дин довза йиш яц, маьрша ца хилча боху, къам маьрша ца хилча, буьтур долуш дац вай. Цундела цу тӀе а доьгӀна, динехь долу декъадаларшца ца хилийтаре, ЖовхӀар, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, и коьртехь а волуш, 25 шо хьалха нохчийн къомо маьрша хила айбинчу байракх кӀел совцаре, маршо езаш болчу нохчашка кхойкху оха, аьлла, и боху оха, оцу динехь долчунна. ТӀаккха боху оха, тешна а ду тхо. Нагахь санна тхо тешна ду, дуй баа йиш йолуш тешна ду, бусалба а, тхо массо а декъаш ву. Вай марша а дойла, Делан къинхетам а хилла, вай марша дойлча, оцу динехь долу декъадаларш дац, нохчийн къоман юкъахь хир ма дацара, уьш цхьана хӀуманна тӀе богӀур ма бара. Маьрша ца хилча хир долуш дац иза. ТӀаккха цундела оцу маршо и хьалха яккхар, и дош хьалха даккхар. ТӀаккха хӀинца 25 шо хьалха и маршо кхайкхош оцу чохь хилла ма ву со. Вайн дайша и маршо оцу гуламехь кхайкхош. И маршо стенна кхайкхийнера? Дерриг уггаре хьалха Делан дашехь нисдала. ТӀаккха вешан меттан мотт дебо, тӀаккха вешан мехкан дай хила. Кхайкхийна ма яра и маршо. ТӀаккха вай нагахь санна оцу веза волчу Делан къинхетам хилла, вай марша дойлчи, тӀаккха оцу марша дойлчу заманчохь вай нохчийн къоман хин болу дӀахӀоттам буй, пачхьалкх эр ду вай цунах. ТӀаккха вайн низам дуй, конституция эр ду вай цунах. Хаза къомаца цхьаьний, цкъа вай марша а дойла дӀахӀиттича, къомаца цхьаьний, цхьана баттахь делахь а, цхьана шарахь делахь а, шина шарахь делахь а, оьшучул вовшийн дуьйхьна дийцарш а деш, и низам дац, и дуьйхьна, оцу тӀехь къахьоьгуш, хӀокху сохьта тоба хилар, иза дӀахаийтина оха. ТӀаккха со хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, чекхволуш оха хӀун яздина? Лакхахь билгалдаьхна, Европехь а, кхечанхьа а бертаза даймахках белла, дӀатарбеллачу нохчийн мухӀажирийн къаной кхеташонан декъахой, нохчийн къомехь тахана долу чолхе хьал девзаш а бу. Шайна тӀехь долу декхарш АллахӀан, къоман дуьхьа гӀоране хьаьжжина кхочушдинарг нигат долуш бу. Боху. Бан бу. Къахьоьгур долуш бу. Ну, кхин цхьа хӀума боху. Амма къаной кхеташонан, хӀокху кхеташонан кхиамаш буй, хӀокху кхеташонан белхан, хӀун эр ду цунах дуьйхьна, хӀокхеран чӀагӀам буй, гӀийла хир болуш бу, кхиамаш хила гӀийла хир болуш бу. ХӀокху арабевлла болуш болчу нохчаша хӀокху кхеташонан уьш накъостий ца хилча, цара шайн ницкъ кхочу барамехь накъосталла деш ца хилча, хӀокху кхеташонан болх а, хӀокхуьнан кхиамаш а гӀийла хир болуш бу. ТӀаккха цундела оха хӀокху арадевлла долчу нохчашка, жимачуьнга а, воккхачуьнга а кхойкху, хӀокху кхеташонан шайн ницкъ кхочу барамехь накъосталла дар, иштта кхайкхам беш. ХӀинца оцу тайпана оцу кхеташоно шена хьалха хӀоттийна долу декхар дуй, и кхочушдан дӀахӀоттийна хӀара некъ бу хӀара. ГӀазкхийн матте даьхча, программа ю хӀара. Оцу тайпана программа а йолуш, оцу тайпана дуьйхьна къахьоьгуш тахана ю-кх и кхеташо. Чекхволуш суна хӀун а хьуна аьлча, оцу веза хилла волчу Дала вай дуьйхьна къам маршоне кхачадойла, оцу маршоне боьжучу некъа тӀехь вайн къоман оцу веза хилла волчу Дала ша реза волчу кепара барт бойла. Ӏадика йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.